selebulisile uba bekusiya ngokwami ke Jona ngoba iinkonzo ezinje yazibaleka 24 kuDisemba umalume phaya eNgcobo xa benengintwana emgidini yami uphula umlenze yagcwala imoto imbalekisele All Saints kwathiwa phaa yishiyeni uzawusanyelwa ngomso nizawufowunela endleleni ebuyayo bafumana i-car accident abathathu bophuka imilenze umakazi wasweleka ungcwatyiwe ke nge-8 igqibelo likamakazi lisesibhedlele eMthatha lophuka umlenze i-funeral kamamakhe uyibukele kuFacebook ndiyambuza ke kuba simane simvizithela every day ayimali sikhona mntasekhaya unjani namhlanje athi mntasekhaya ke zame ubuye ngomso umbuze xa sizawuhamba uziva njani ngoku athi kusuke kwaWes ndithetha lento family ndifuna ukuthi grief is a non-linear journey ningazenzakalisi ningafili guilty abantu abaninzi irhadebe baphathwa yi-depression ngenxa yale line ethi it gets better with time. Grief is non-linear family. Ukufa une-tendency yokudistorta i-window esimbona ngayo uthile. Death has a tendency yokudistorta the prism through which we see God. Ezinto sizoyenza apha family sizokwenza izinto ezimbili. Ndiyambuza usikhona lasekhaya ngoku ungena umthandazo ubukele efonini ingaba lamazwi athethayo ayakuncedana. Uthi amanye ndiyawabamba amanye ndiyawalibala kodwa into endingenawuze ndiyilibale bubuso babantu abebekhona. Sizapha ne-Ministry of Presence. hayi bhuti nowe Okwesibini phakaJuda kudala hayi bhuti bekuthi xa kuswele kumntu ifunquleke yonke ilali iyohlala apha. Bathabo bangakwazanga ukuza kuzula ikwekwe umzi nomzana iphethe ipheyile iqokelela inyembezi. Sizisa apha inyembezi zethu family. Ukuba lento inhlungu ibikwazi uthatheka. The problem of pain is that pain is indivisible. Asikwazi uyidivide ipain sahlulelane ngayo. Uba besikwazi ifamily qinisekani into yoba besayithatha yonke inhlungeni sinke nayo. hayi mali Tolo mhlobam besaka nayo inhlungeni. Kodwa unesoyenza apha ukuthi we feel your pain. Ukubulaleka kwenu akulambathe enkosini. Ndifuna unishiya ngale advice khala matolo. Ndibe nenhlahla euniversity ndingazazi into yoba second yenza kwenza ntoni. Ndadibana nemodule ethi Fundamentals of Astronomy. Ithi ilecturer yethu God is eternal. uThixo wasekuqaleni uThixo wasekugqibeleni. Kodwa uThixo wasekuqaleni nasekugqibeleni uThixo of the in between.
uThixo akasishiya ekuqaleni ayosithola ekugqibeleni. uThixo uhamba nathi. Hayi mani. Uthi ufuna uyiva lento. Uthi the God of the earth is the God of the universe. Uthi abantu bakudala bebethi xa besuka eNorthern Hemisphere besize Southern Hemisphere bawuqaqala ulwandle bengazazi uba bayaphi. Xa bengambona uThixo kule meko yenzekayo bajonga phezulu ezinkwenkwezini bathi the God of the universe, the God of the beginning, the God of the ending usanguThixo namhlanje. Ukubulaleka kwenu akulambathe enkosini. uPaulos apha thithi uthetha a very profound message. Uthi death is a mere bridge to this life, from this life to the eternal life. Uthi uPaulos, death is a factory fault. Uthi ingxaki yokufa yinto yoba le nto ifayo ingaphakathi yombathiswe le nto ifayo yangaphandle. Oko okungafiyo kombathwe koko kufayo. Hayi mani. Into esiyiphosayo apha yile family. Uthi uPaulos xa sisifa kusondela ilixa lokufa kokufa. Uthi uPaulos alikho ingcwaba lomphefumlo. Uthi le nto kaThixo kusakonakala umzimba ibuyela kuThixo. Khangela khathebe uPaulos. Ndicela family ningamfeli uthandokazi. Ndicela family ningamfeli uthandokazi. Owethu uThixo is a poet. Owethu uThixo uthandokazi unkonkozile egula akanxitywa. Ekugqibeleni the last thing uthandokazi ayenzileyo kunxiba. Uthandokazi unxibe gula ngoba uthandokazi uyayazi into yoba ukubulaleka kwethu akulambatha enkosini. Uthi khathebe uthandokazi unela nto nguPaulos. Uqatho umzamo omhle ndiwuzamile. Uqatho ndilufezile. Ukholo ndiluphilile. The challenge yobomi is to keep the faith. Is to keep the faith. Ningalahle ukholo lwenu ngenxa yenzimo zangoku. Ukubulaleka kwethu akulambathe enkosini. Family, Ungayiphonyola. ndiphakathi ethuba nam ndinibulise ndithoba ke sisehlo sehlileyo apha uThixo usalithanda kwaye nekapa lethemba cela baphandle iphupho oba nalo iyandithanda nje andinebulise aloo mazwi. Sizoninqanda sizonikhosina kule nto lehleleyo ukuba phakathi kwezinto esingena ukwazi ukuninqanda kuzo kodwa le yona yoba xa nilila selikade niqalekise Hayi Ndlovu. Hayi Ndlovu. ningafani noRacheli nide nani niyokutshona kwela bafileyo nilila nilile nina nibe lostop kungade efendele ukufa uqaphele indlela endilela ngayo
ngoba ukufa kudangerous. Xa nilila family senimane nizifihla xa nililayo. Nimane nizimela nililele ngaphakathi. Ngoba uba khe ukufa waqaphela indlela nina eniprikwa ngayo ukuze nilile kwamenzakalisa ukufa. Nilele phansi nimane nivuma laa mculo othi thetha Nkosi silindile akho kuthethwayo nguwe. Nimane nisithi family elo lizwi lenkuthazo balivakaliswe. Yabona ke family le nto ebangela uba sidibane apha iyingozi. Family ukufa is very dangerous. Kufika ukufa ekhaya family abantu befana ukufa. Kufika ukufa uncotha ukholo abantu abakholwayo. Ngoba le nto ukufa iyingozi. Uncotha ukufa intsika ekhaya elisekwe ngayo. Yolona uThixo ukufa akubeke kugqibeleni kwingxaki zakhe. Wathi utshaba lokugqibela aya kulibhangisa. Ewe Nkosi. And so sendingaxhaleli. Shikizani nje family. Kule meko nikuyo. Shikizani nje ningaphakamisa imilenze. Family nishikize nje ningasepenini. Kula meva azawunihlaba family ningaphakamisa inyawo. Nishikize family. Nanapha izawudlula family. Family lakuthi khaphi ilanga nani kule meko uThixo anibeke kuyo uzamdlulisa uThixo. Family lakufudumala ilanga nani uThixo uzamkhulula. Family solana apha shikizani uThixo family at the end of the journey yenu uhleli khona uzolile family ulijogile uThixo ngapha yakwepeni uThixo khona family ngicela iphumela family ningothuswa ngoba uThixo animboni ke lisole nyama. Family ningothuswa ilonto ukhona uThixo ulungisa uThixo inaliti zakhe zezulu kanidlulela ngapha yepeniyeli uza kunibangula amanxeba uThixo. Family andigqiba ke ndijika andijike komposti lapha andijike komposti lapha esithi umposti ekubulalekeni kwenu Hayi mani. hayi anisulambasha asalo ngoba sibeke isaba sobomi. Ndinqenelwa family nakuPetros xa ebeke esikalini uPetros intlungu zelizwe othi iliso lakhe alonzakaliswa ziintlungu zelizwe. Wajonga ngaphaya umpostile uPetros wathi xa egqibela family wathi intlungu zanamhlanje asinakulinganiswa kanti uThixo azayityhila ngoKristu Nkosi yethu.